Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Mbak Sis, sahabat Dodi Satria. Di ulasan kali ini atau di kesempatan ini saya akan berbagi tips lagi, yaitu untuk membersihkan paru-paru dari lendir dan kotoran, terutama bagi Anda yang hari ini sedang batuk, berdahak atau batuk kering juga boleh, dan tenggorokan gatal. Dan di luar daripada itu, tips ini atau herbal ini nantinya juga bagus kalau Anda rutin konsumsi ya, bagi yang hari ini punya paru-paru kotor sehingga bisa bersih dan lebih sehat lagi. Nah, bahan yang kita perlukan memang agak sedikit banyak kali ini karena memang saya ingin berikan yang terbaik untuk Anda yang bisa Anda jalankan di rumah. Kita langsung cara pembuatannya dan bahan-bahan yang kita gunakan ya. Pokoknya tonton video ini hingga usai agar Anda bisa buat nanti di rumah dengan mudah. Mantap. Oke, bahan yang pertama Mas Bro dan Mbak Sis, di sini kita memerlukan gula merah. Gula merahnya kurang lebih setengah ons ya, atau kalau Anda mau buat 1 ons pun boleh. Di sini saya gunakan setengah ons sudah cukup. Terus bahan yang kedua kita memerlukan cengkeh, kurang lebihnya sekitar 5-7 biji. Cengkeh kering boleh, kalau Anda punya cengkeh yang masih segar juga boleh. Sekitar 7 biji ya cengkehnya. Saya masukkan di gula merahnya. Selain ini kita perlu serai 1 batang. Terus jahe, di sini saya gunakan jahe putih, jahe kota ya kalau saya katakan. Ini kurang lebihnya sekitar 30-40 gram. Nah, baru yang terakhir daun sirih yang masih segar sekitar 5 lembar. Ini sudah kita cuci bersih terlebih dahulu agar terbebas dari kotoran dan debu ataupun serangga. Nah, langkah berikutnya adalah kita parut terlebih dahulu sirih hijaunya. Anda punya sirih merah boleh juga digunakan ya. Sirih hijau boleh, sirih merah boleh. Sirih fungsinya dia untuk sebagai ekspektoran kalau Anda yang hari ini punya batuk, berdahak. Dan dia juga punya fungsi mukolitik yang bagus untuk meredakan batuk. Jahe juga fungsinya hampir sama. Jadi kalau dua bahan ini digabungkan itu bagus sekali. Dan ini tips ini di daerah saya bukan tips baru lagi ya, udah orang-orang tua zaman dahulu. Kalau anaknya batuk, demam atau batuk panas itu dikasih tips ini. Lalu serainya kita nggak usah rajang, kita geprek aja. Kemudian Mas Bro dan Mbak Sis, setelahnya kita rebus dengan menggunakan 2 gelas air sampai mendidih ya, dan tersisa menjadi 1 gelas. Nah, ini Mas Bro dan Mbak Sis yang sudah kita buat ya rempah ini. Nah, herbal ini kita tunggu hangat terlebih dahulu, langsung diminum. Jadi sehari kita minum herbal ini 2 kali, pada saat pagi hari dan pada saat malam sebelum tidur, untuk membersihkan paru-paru dan meredakan segala macam masalahnya, terutama batuk, batuk berdahak, tenggorokan yang gatal maupun paru-paru yang kotor. Ini juga bagus Anda minum bagi Anda seorang perokok.
Nah, efek daripada manfaat herbal ini yang lainnya nanti adalah darah kita juga akan menjadi bersih ya. Jadi bebas darah kotor dengan herbal ini.